الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للأثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı sabır haqqında olacaqtır. Aziz cemaat, bu keçici dünyada körgen bütün sıqıntılarımız sabırlı olıp olmayacağımıznı belgilemek içün sınav olıp başımızğa kelmektedir. Dünya ketirgen acı sıqıntılarnıñ tek ilâcı sabırdır. Haq yolunda yürmek ise bizlerden ayrıca sabır ve ğayretni istemektedir. Aynı vaqıtta, sabır bizlerni şeytannıñ vesveselerine qarşı kelip, ibadetlerni ve hayırlı işlerni terk etmemek içün kerektir. Sabrı olğan, kibir, zulüm, günah ve haram kibi şeylerge qarşı kele bilir. Amma sabrı ve taqvası olmağan kimse sabır köstermeyip, aman bu dünyada istegenini elde etmege tırışır. Atalarımız, Sabırnıñ tübü sarı altındır dep nafile aytmağanlar. Çünki sabır, Yüce Mevlâmız bizlerge bergen nimetlerden eñ müimlerindendir. Adamlar sabır köstermeyip, nefisleriniñ arzularına uyıp, istegen er şeylerini elde itmege etmege tırışsa ediler, bu dünya yaşanmaz alğa keler edi. Aysa sabırnıñ yolu nefsniñ terbiyesinden keçmektedir. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlerge bir hadis şeriflerinde böyle buyurğan edi, Sizden evel öyle kimseler bar edi ki, dini içün yaqalanaraq bir çuqurğa qoyulıp, pıçqınen başınıñ ortasından başlap ekige bölüne ediler. Kimerlerniñ ise demir taraqlarnen kemiklerinden etleri ayırıla ediler. Amma olar kene de sabır kösterip, dinlerinden vazgeçmeydiler. Allahqa yemin olsun ki, Allah bu dinni mıtlaqa tamamlayacaqtır. Öyle ki, bir adam devesine oturıp, Sanadan Hadremevtke qadar ketecek ve Allahtan başqa iç bir şeyden qorqmaycaq. Qoyları içün de tek qaşqırdan qorqacaqtır. Amma siz acele etesiñiz, sabırsızsıñız. Ürmetli musulmanlar! Kelgen belâ ve musibetke qarşı sabır köstermey, men ne yaptım? Bu belâ ne içün başıma keldi? Qabaatım nedir? degen kimse, imannıñ altı şartından biri olğan qaza ve qaderge tekmil iman etmegen, demektir. Qaza ve qaderniñ inkârı ise dinimizde küfürdür, yani adamnı dinden çıqarır. Sabırnıñ aslı ise, sayğılı cemaat, musibetniñ ilk anında kösterilmesidir. Bu anda yapılğan sabır saibine aqiqaten savap ketire. Efendimiz aleyhisselâm bu hususta bizlerge bir hadis şeriflerinde böyle buyurğan edi, Aqiqiy sabır, musibetniñ ilk anında kösterilgen sabırdır. Öyle ise, sayğılı cemaat, imtian olaraq. Yollanılğanımız bu dünya sıqıntısız ve belâsız tüşünilmeycegine köre, daima sabır ve aqılnen ayatımızğa adım atmaq kerekmiz. O vaqıt em bu dünyada, em de ahirette qazanğan kimselerden olurmız. Hutbemizni ise, sayğılı cemaat, başında oquğan ayet-i kerimeniñ manasınen inşallah bitirmege isteyim. Ant olsun ki, biz sizni qorqu, açlıq, mal, can ve mahsulât eksilginden imtian etecekmiz. Sabırlı olğan kimselerni müjdele. Allahu Teala cümlemizni sabırlı olğan qullarından olmamıznı nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ Allahümme barik alâ Muhammed İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Yaizukum leallekum tezekkerun. Sayğılı ve ürmetli cemaat, keçken cuma aytıp keçken edim, amma bu cuma da hatırlatma isteyim. Qırımda 19 rayonında Maarif ve medeniyet levhası çerçevesinde Diniy ilâhiler programı kontserti ötkerilecek. Yarın cumaertesi künü, inşallah, biz de mında Aqmescit şeeriniñ Qırımtatar medeniyet sarayında saat on ekide bu programma ötkerilecek. Epiñiz davetlisiñiz.